Lukurok chaya chukya wngwi tongma jorao chayarokno chubanani, kahamno bolainani tabuk rwngwi phaikha, tai samung tangnani bo chengwi rwkha Tripura Pradesh BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Bo kwrwng kwrwng jagao thangwi lukurok bai malai malaiwi lukurokni bwkhani kokno bujiwi tabuk samung tangwi tongmani nukjagwi tongkha. Abo haino sak baithangno tin rujuwi nok kwrwi nok khungsao thangwi nok tangwi rwnani bebak barja naharkha. Koktwma wngkha obo hai 17 Gulagati constituency ni bisingo kwlainai Monichoron kami Jarol Basai amchaini takhuk Nitya Debbarmani nukhungo. Sal kisa swkangno bo koktwma rogo nugwi takhuk okra Nitya Debbarma yakung yak manya, bihik khoroksa tangwi chajaknai, aroni bisingo nok hwnwi mungsa kwrwi. Nukhung simi rwjak, tal pilala nokha naisawi thuwi tongjakmani. Bini o khairokma singsa koktwmano nugwi bwkhao nogo achugwi tongna soliya. Je jorao o sari bui tongthok chathok, damni slai teibo dam, kothokni slai teibo kothok, tongthokni slai tong kothok tonglai tongma jorao takhuk Nitya Debbarmani kothoma belai khe bini bwkhao kok sa rwkha. Hai hwnwino bo thangwi se malainai hwnwi puila malaimani salono sak baithang tin rujuwi tlangwi nok tangnani bagwi samung chengnani bagwi kamini borokno samung narwgwi chengwi rwkha. Takhuk Bipin Debbarma luku hamkrai samung tangnani bagwi tabuk khapang khulogwi ongkhorjak. Hai hwnwino aswk simi bai thakya kho, sak baithangni rang baino swbaiwi o takhuk Nitya Debbarmani nok puilani simi paithak jora tangwi rwnai, tai Pradhan Mantri ni Awas Yojana o bo haino geo tagging thangjak, tai talnwi talthamo nok mannai, phiyaba aboni swkang bahai khe tongnai, abono uansugwi mokolo mwktwi kwlaijago hwnwino bo tini tin bai tai je nok tangmani bagwi nangmani wa rok akorok tang paiwi logio teibo hoda hamkrai samung tangnani uansuknai borok bo chamung nungmung hojagirini nangmani manwi rok paiwi rilaimani mangpili kasai phaikha chini tinini kokthumo. Sipahijola North District ni GS Gobindo Debbarma, Janjati Morcha ni tai Seva Bharat ni adong Sojol Debbarma songrok bo haino tongkha bini logio, o luku hamkrai samung bwtango. Bwskang salo omo hai teibo chaya chukya ni logio tongnai hwnwi sawi khwnarwkha koktwmani bwskango. Je ADC village, o village ni bisingo thangnai ek dui din age news o nukha. O news o nukma pore ang bektigoto jebabe ani bwkha baikha, aswk khe mane mokolni muktwi kwlainani moton poribesh omo hai jaga rogo je chini borokni bisingo nok khuk kwrwi je news o jebabe nukha ang nukma pore ekdom ani mane bwkha bai omayomik bhabe je chwng borok kwbangma jotono chini somajo ba chini society o chakri mukri khainai bo tongo, rajnoitik bekti bo tongo, bibhinno kotor kotor officer rok bo tongo. Kintu tabukni dino obo hai nok khuk kwrwi ba machaya manwngya ba kunu sohojogita maya, omo hai rok nugwi bwkha belai ani baikha. Tarpore bo ang ani bektigoto je mansak ani nijini hoite ang chubana bagwi chaitokha, tini tin theke romwi borokni mairung khodong je chanani nungnani jodura mansak ang kisisa borokno bahai khe chubai mano, ani sak baithang ang chesta khaikha, jate ontoto tongdorop phano borok munisu bohogo mai phaisa hoito salo chwng chai bachi mano, kintu nok nukhung kwrwi hwnkhe o borok boro thangwi tongnai, boro bachinai, borok bahai khe nok nukhung khai thangnai. Chwng jeswk phano salo porishrom khlai di, nok khungsa le chini kisa phai rest khaijaknani moton ba lelajaknai jaga nango. Aboni bagwi ani torof theke ang khudro proyas chesta khaikha, bahai khe borokno chwng chubai manai, ontoto nok khungsa, jate ang je tabuk borok bai kok samani sorkari nok hoito ba tei 2-3 mas ni pore manai, jehetu geo tagging wngwi thangkha ba 1-2 mas to nangnai, kintu sorkari nokno naisai to borok hai khe tongwi maya, borokni tongnani to kaisa bebosta ma khainai. Ang tini o jaga o kunu rajnoitik bekti hisebe ya, but ang Tripura ni kaisa Tiprasa, Tripura ni nagorik hisebe ani daitto kortobo tongo je chini borok rokno chubanani bagwi. Aboni bagwi ang tini o jagani jara local chini leaders tongnai borokno bo ang belai hambai ma rwo, borok bo borokni je mansak borok chamung nungmung borokni bagwi bebosta khaikha. Ebong tini to pujan din, Lokhi pujan din, hoito ba labour chwng kam khaina rokno manglak. Khwnani simi Borok nok paiya sak, ang tini norokni madhyome bo ang kok ri kwlango. Ang teisa 3-4 din pore phano phai jate nok complete wngjak, abo hai ang naiphainai, labour theke romwi je je jabotiyo manwi wa theke romwi painani khoros bati abo ang bohon khlainai. Ang tini je mansak ang tin, bera tei nukhung ridrop apatoto tubukha, je labour charge nangmani ba wa ta paina nangmani, je mane nok kaisa khaina thangwi je je jabotiyo jinis nangmani, abo jotono ang bohon khainai. Ang tini borokni parani lukurokni gana o bo o kokno ri kwlango. Madhyome bo ang kok koinai je omo hai jepha phano local ni borok rok bo plus jara social media ni madhyome omo chwng nukjago ba sijago. Obo hai khai chini jara chakri mukri khai tongnai borok rok bo chubana wngthu. Omono kono rajnoitik hisabe ya, ekta manobik dristi bongwi o jinis rokno nahana wngthu. Borok bai borok chwng o ha saka o koidin tongnai ba, jetodin tongsak jotoni bagwi chwng thak tharwi ma chesta khainai, jotono chubachu ma khainai. Karon chwng kaisa kok saimano, manob sebano Ishwarni seba. To aboni bagwi Bhogoban bo somoi bo rupoi phai abo kebo saimaya. To aboni bagwi ang norokni madhyome lukurokno bo koinai je bororokni kwrwi jora, biyal jorao norok bo chubana wngthu, norok je joto sombhob norok chubadi, chini borokno chuba, mane sohojogita khaidi, kaisa bai kaisa jodi sohojogita khaikha hwnkhe obossoi chwng noro rupe Narayon je kok tongmani chwng Ishwarni rupo mane borok munisoni rupono Bhogobanno chwng manai. To amoni bagwi ang ani torof theke tini ekta chikonsa, ang bo sadharon borok, kono chakri mukri khainai borok ya, haiphano jodura mansak ani torof theke ang chesta khaikha jate omo hai pujan din rogo je borokni nogo bo kaisa ang emon building hai pai tisa rimaya phano tongdorop phano kisa, sak sakulum mandorop, lela dorop, abo hai ani torof theke ang mane borokno help khainani ba borokni nokni borok wngwi o hani bwsa wngwi ang try khaikha, jate agami dino bo ang borokni pase tongnai, borokno chubachu khainai, ebong sorkari theke ja ja sohojogita manani bo chwng kok salainai. Ang belai chini jara social media ni madhyome tisanai borokno bo ang hambai maro, omtwi hai jinis rok chini somoyo onek somoyo chwngbo nojoro kwlai wngo ba nukya wngo, but social media ni madhyome nukha hwnkhe obo jinis rokno bo chwngbo tei kisa bahai khe sohojogita khaimano chwngbo socheton wngo. Amoni bagwi norokno bo ang hambai maro. Yang takhuk okra Nitya Debbarma bo haino omo hai chaya suya wngwi tongma jorao achomsa Doctor Bipin Debbarma chubachu rwna thangmani no mwtai dadak sidak yapharwi rwma hai se ma tongjak sio hwnwi khuk khengkha. Tai obo hai chubachu manwi Nitya Debbarma ni bihik bo Bipin Debbarma ni o kha kuar bai yapharmani no hambai rwui yachak sokha. Kaka, tini nono je tini chubachu khai phaikha, nono nok tangjaknai tin rok rw phaikha, mairung maikha, tai pujani joto khulumjaknai, omo hai rok bo nono tini tubui rw phaikha, tini chini sir Bipin ni bisingtwi tini bo bahai ma tongkha khao? Khao to hamjago. Hamjak bolte ang lachi ta kisa, hamjak no. Tobo. Sukya ba hai mango ta. Ma saka ta. Acha kaka, nini yakung khe bwswk bisini simi omo hai wngwi? Ano prai 17-18 bosor kakha te. Masa hamliya. Nok rok tang manjak yang tongmani ta na? Maya, nok rok tang maya, maya no hai ni hai ma tong ta. Acha, tini sir no se bo hai hambai rwnai ja sakri? Abo khe sana kok rwya ta jam sajinani. Ye sok ni. Mwtai sing nukha tang. Mwtai ni phaikha ta mano ani khao khe to. Bini jol twi to. Borok mwtai, borok Bhagwan ta. Hingke kaki le, nwng le bahai ma tongkha, bumtwi hai? Ang khe ani aswk khe khao tamle khainai, bwsa se chukya hwnkhe ba, ano chubamani bagwi ang aswkno ang chini sarno ang khulumo. Tai ano aswk khe chubamani bagwi ani nok nukhung se khlai rwna hwnkhe ba, ang teisa khatwtwng ma tongo. Omo hai ta. Acha, watwi nok rok haiphuru rok khe bo jaga tong sa? Oro tongo, ri, oro hwnkhe ri swngwi nai. Kukulubui ya ta ri rok haino kisa, twijang khanchila. Watwi hwnkhe. Kubui kok ma sanai bile. Ye gundani gana ri swngkha khe, kukulubui ma ta watwi sibra. Omo khe ma tongkha ta. Je tabuk je sir je chubaui omo khe rwphaikha hwnkhe ba, o lukurok bo tangwi rwna hwnkhe ang aswkno hamjakha ta. Ani bwsai bo himwi thangmaya bo, kaham taisa nogo asa bwsa khe ang bo taisa o baira nongkhorwi samung tangwi bo taisa santi hai ma tongmano. Acha, kaka nini bumung khe? Nitya Debbarma. Nitya Debbarma. Acha. Kamini bumung khe? Monson Para. Nongni tamo nongni ponchayat ni bumung? Ponchayat to omo Jalabasi kwlai ble. Oi Jalabasi kwlai ta. Acha, acha, kaka belai khe hambai.